Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Avi Review. Kali ini saya akan membongkar laptop HP compact ya. Cuman ini saya nggak tahu tulisannya tipe berapa, nggak ada di depannya. Ini juga tidak ada tulis. Biasanya kan di depan layar sini ada merek, tapi ini tidak ada. Di sini tertulis hanya Intel Core i5 dan Nvidia GeForce. Di belakangnya ini hanya ada tertulis tipenya model 14R015TX ya. Di sini ada tulisannya nih model RT3290. Saya nggak tahu ini HP tipe berapa ya. Saya akan upgrade SSD dan RAM-nya. Karena di sini RAM-nya hanya 4 GB, saya akan upgrade tambah 4 lagi menggunakan dia DDR3 ya. Kebetulan saya sudah punya ini. Aslinya saya lihat bertipe PC 3L ya, 12800 ES. Kebetulan ini sudah saya buka. Ini dengan tipe yang sama kita ganti ya. Ini kan kita pasang di sini, dia ada 2 slot, sudah dipasang. Nih, ini saya tipenya saya samakan dengan yang ini, DDR3 PC3L 12800S. Saya tambah 4 jadinya 8 GB. Nah, sekarang saya akan ganti harddisknya menggunakan KD ya. Jadi tempat harddisknya di sini nih kan kita ganti dengan SSD, dan saya sudah ganti SSD adata ya. Nanti untuk harddisknya kita taruh menggunakan KD di drive DVD ini. Nanti drive DVD ini kita copot ya, karena kebetulan saya belum punya KD-nya, belum beli yang dia pakai KD tipis ya. Di sini saya ada KD tapi KD yang tebal buat laptop lama yang tipe tebal 12,7 mm. Sedangkan ini yang tipis ini 9,5 mm. Jadi sementara kan saya pasang SSD-nya dulu ya, harddisknya nanti saya copot. Kebetulan ini sudah saya cloning, sama seperti di tutorial video saya yang sebelumnya, yang laptop tipe kemarin Dell dan Dell Box Pro ya, Dell Box Pro 3405 dan Dell Impression ya M4500. Saya bikin sama ya. Ya, ini menggunakan SSD 120 GB. Ini sudah saya migrate OS ya. Cara migrate OS sudah saya jabarkan di video kemarin ya, yang pemasangan SSD di Dell Postro dan Dell Impression M4500 ya. Jadi saya tidak perlu jelaskan lagi ya, bisa dilihat di video sebelumnya. Ini sudah saya cloning kemarin, sudah saya migrate OS, jadi tinggal saya pasang. Nanti harddisknya akan saya keluarkan dulu karena KD-nya belum saya beli. Ini akan saya bongkar dulu ya. Semuanya kita bongkar, lepaskan murmurnya.
Ini kira-kira ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 baut. Nah, ini sudah kita buka semua. Keluarkan DVD-nya. Ternyata di sini masih ada 2 baut ya. Nih, kita buka nih. Dia harus menggunakan obeng yang kecil. Jangan lupa siapkan kas kartu perdana dan obeng kecil. Nah, sudah kita buka ya. Ya, ini kita buka nih ujungnya. Nih, ada 2 di ujung. Kita gunakan kartu SIM card bekas ya. Nah, colok di pinggirannya ini semuanya, dicongkel dan dengan hati-hati ya. Nah, kita tekan. Nah,
kita congkel menggunakan obeng min di keyboard. Di pinggiran keyboard ini kan ada ya item-item nih, dicongkel pakai obeng min ya. Nah, nah. Nah. Ini enggak menempel ya. Agak menempel, pelan-pelan dicopot. Nah, ini dia. Ya. Ini ya, ini tadi nempel jadi susah dicopot. Sekarang kita tarik ke atas, nah, cabut. Nah, ini masih ada mur lagi, kita buka ya. Ada 3 mur. Ini ada 3 mur kecil, 1, 2, 3. Ini kita buka. Nah, sudah bisa diangkat. Nah, jangan lupa nih ada soket, kita copot dulu ya. Nah, 1, ini juga ada nih. Nah, ada 2 soket ya. Nih di pinggiran sini. Nah, sudah bisa diangkat. Nah, ini dia. Nih, kotor banget. Harddisknya ada di sini. Jadi tadi di keyboard itu, di sisi sini di keyboardnya kan ada pengunci. Nah, di keyboard ini kan dia ada pengunci di pinggirnya. Kalau kalian intip nanti bisa kelihatan warnanya hitam kecil. Itu kalian tekan dengan obeng min ya. Di sini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nih ada lagi 2 nih. Jadi ada kunciannya. Setelah itu kalian angkat. Ini kan udah double tip, pelan-pelan kabel fleksibel keyboard ya. Nah, kalian angkat pelan-pelan, buka, cabut, terus ini kalian cabut 1, 2, dan kabel keyboard fleksibel dia akan nempel. Setelah dicabut, nah seperti ini dalamnya. Bisa kalian lihat. Ini kita tekan dulu ya agar tidak hilang kunci. Ini juga. Nah ini dia. Ini harddisknya. Kita naikkan ke atas dulu, cabut ya. Nah, kita ambil harddisknya. Ini harddisknya agak keras nih. Kita lihat dulu sistem kunciannya seperti apa. Ini sepertinya bisa dicabut. Kita gunakan obeng min. Di sini ada 2 mur nih, 1, dan di sini 2. Kita buka dulu ya. Nah, kita copot. Ini juga ada mur. Nah, ini kita cabut dulu.
Ini kita copot dulu. Nah, di sini ternyata ada kuncian nih ya, ada mur, makanya tadi kita tidak bisa tarik. Ada dua. Ini kita buka. Seperti biasa menggunakan obeng kecil ini ya. Kita buka. Nah, baru kita angkat. Nah, ini dia harddisknya. Sekarang kita buka, kita ganti dengan SSD ya. Ini ada murnya. Kita buka dua-duanya. Nah, ini kita cabut. Nah, sekarang ini jadi tadi matangnya gini ya. Kita siapkan SSD-nya. Ini SSD-nya sudah saya siapkan. Kita pasang murnya yang tadi dua ya. Nah, sudah kita pasang. Kita taruh. Sekarang kita pasang kembali ya. Nah, kemudian jangan lupa mur tadi ada dua biji, ada dua buah. Nah, udah kita baut. Sekarang kita pasang lagi nih ya. Nah, kita baut. Tadi ada bautnya satu ya, mana nih? Yang agak caplang nih bautnya. Ada piringannya ya. Nah, sekarang kita pasang kembali. Ini ada bautnya kecil ya. Saya nggak tahu ini model apa, tadi tulisannya hanya RT3290. Ini yang Core i5 ya. Nah, kalau sudah nih jangan lupa kabel data kita pasang lagi. Kita tekan. Nah, ini sudah terpasang. Ini kita bersihkan dulu ya menggunakan kuas.
kita tiup. Nah, sudah kita pasang kembali ya casing body tadi nih. Kita cek lagi yang sampai ada yang salah. Yang kita pasang kembali. Jangan lupa soket ini ya, jangan sampai lupa. Masukkan ini, kalau ini menggunakan soket ya, saya menggunakan pin. Dan saya tidak kelihatan. Sudah masuk, tekan. Nah, ini masuk, tekan. Nah, ini juga. Ini sudah masuk, kita tekan ya. Sudah kita tekan, rapatkan ya. Kita tekan-tekan semuanya sampai kencang. Nah, jika sudah, kita mur, ada 3 biji tadi ya nih. Tadi murnya ada di sini ya. Murnya tuh yang ada tulisan ini nih, M 2,5 kali 4. Ini ada 3. Sini. Jadi yang kalian mur yang ada tulisan itu, kalau lupa ya.
ditekan. Nah, ini sudah. Sekarang kita pasang ya. Nah, jangan lupa ditekan. Nah, ini sudah. Nah, jika sudah, kita pasang kembali ya. Gini modelnya, langsung ditekan. Nah, sudah, berarti kita nanti lanjut setelah CD-nya ada ya. Ini sudah saya top up harddisknya. Sekarang kita pasang mur-murnya. Sebelumnya kita tes dulu ya. Kita pasang baterai. Sekarang kita nyalakan. Kita baut dulu 2 biji ya. Nah, sekarang kita nyalakan. Kita lihat sebelum kita baut semua, kita lihat apakah SSD-nya sudah bisa booting ke C ya. Ya, ternyata dia ada upgrade. Karena kemarin pas saya itu dia emang upgrade sih. Pas sebelum saya pindahin kemarin, tadi juga saya nyalain, emang dia minta upgrade. Ini kebetulan migrate OS yang semalam, jadi pasti minta upgrade. Karena tadi pagi saya nyalakan juga minta upgrade. Jadi kita tunggu agar tidak lama, saya skip dulu. Sudah terdeteksi ya, sudah berhasil. Kita cek. Kita cek di PC ya, sudah ya, nih C nya sudah terdeteksi.
Jadi nanti kita tinggal pasang harddisknya ya sambil menunggu KD. Jadi harddisk ini nanti akan saya pasang di KD. DVD-nya saya copot. Oke, nanti akan saya lanjut ketika SSD sudah datang. Kita cek dulu untuk RAM-nya. Untuk RAM-nya apakah sudah nambah? Ya, sudah tambah jadi 6 GB ya. Tadi kan 4, saya tambah 2. Jadinya sudah 6 GB. Oke. Nanti akan saya lanjut lagi di video selanjutnya setelah ada KD-nya. Jangan lupa terus tetap di channel Avi Review. Jangan lupa komen, like, and subscribe ya. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kita lanjutkan yang kemarin, yang laptop HP RT3290 ya. Kemarin sudah kita upgrade SSD dan harddisk asli bawahnya kan. Kemarin saya akan menunggu KD ini. Ini KD-nya sudah datang, ukuran 9,5 mm ya. 9,5 mm karena dia ada yang 12 mm ya. 12,7 kalau tidak salah. Ini yang 9,5 mm untuk KD Slim model laptop zaman sekarang sih. Kalau yang lama kan, yang laptop lama 12,7. Sekarang kita buka ya. Coba kita gunakan obeng. Nah, ini kan kemarin SSD sudah saya pasang sama RAM. Sekarang saya akan copot drive-nya. Drive-nya ini ada di sini. Jadi ini ada murnya, cuman kita bongkar satu aja nih, yang ini nih, yang di tengah. Kita buka. Ya, hanya satu mur aja, terus tarik. Nah, ini DVD drive aslinya ya. Cuman kalau kalian ingin memakai ininya nih, ini kita harus nyalakan dulu ya untuk membuka, karena kita akan pasang ininya, ambil yang aslinya. Karena kalau yang bawaannya KD itu dia hanya kotak aja, takutnya nggak masuk kan. Kita buka dulu. Sementara matikan aja. Nah, kita tarik lagi ya. Nah, ini harus kita buka jika ingin memakai yang aslinya nih ya, bawaan aslinya. Sebentar saya pisahkan dulu. Nah, ini KD-nya kalau kita beli dapat mur 4 buah dan obeng. Nah, untuk KD-nya kita siapkan dulu. Ini harddisknya ya, yang kemarin harddisk asli dari laptop ini. Setelah kita pasang SSD, ini kita jadikan, masukkan ke KD ya, masukkan, terus ini sambil ditekan, bisa menggunakan bantuan obeng. Nah, kita dorong sampai ini, sampai rata ya, sampai masuk. Jika sudah, kita baut menggunakan mur bawaannya. Nah, kita baut.
sambil nih kita tahan. Samur semua. Nah, untuk pemasangan kedinya sih hanya seperti ini ya. Udah. Ini sudah jadi. Bentar saya akan saya akan kasih, jika sudah, ini saya akan pasang segel garansi ya, karena ini saya memasang buat laptop kantor ya. Udah, jika sudah kita masukkan. Sebelumnya ini kita copot dulu ya, ambil obeng, gunakan obeng min. Nah, ini kita congkel aja. Nah, jika kalian ingin memakai yang aslinya ya, karena kalau memakai yang ini dia pasti akan kotak aja di sini, kesannya itu kurang bagus ya. Jadi kita akan ambil aslinya ini. Ini kita copot dahulu. Nah, ini bawaan aslinya kita copot. Nah, nih kita copot ya. Kita pasang bawaan aslinya DVD ya, biar kesannya tuh jadi bagus. Cuman kadang ada beberapa yang tidak muat ya. Ini kita coba dulu apakah muat, karena ada yang tidak pas, kadang suka ada. Kalau ada yang tidak pas berarti mau nggak mau harus pakai yang palsunya. Nah, ini sudah selesai ya. Sekarang kita tinggal masukkan ke dalam. Copot lagi. Lalu kita dorong. Sudah, ini sudah selesai ya. Sekarang kita mur kembali.
Untuk memasang kedinya sangat mudah ya. Oh iya, lupa saya. Ini sebelumnya kita pindahkan dulu ya ininya, lupa saya. Jadi di belakang DVD-nya itu ada ininya nih. Sebentar. Nah, ini ada semacam kayak pengait ya. Ini agar bisa dimur di sini. Jadi tidak jatuh. Ini kita copot terlebih dahulu. Ini kita pindahkan ke caddy ya. Kita masukkan dahulu murnya. Nah, agar mudah pemasangannya ya. Sambil kita mur pelan-pelan. Karena murnya sangat kecil sekali. Nah, ini sudah masuk satu ya. Nah, dia murnya kecil sekali ya, jadi agak-agak susah. Nah, ini sudah dapat ya, satu dapat, satu lepas lagi. Ya, ini sudah dapat. Memang dia agak-agak keras ya, jadi harus sabar. Oke. Ini sudah terpasang ya. Sekarang kita pasang. Sudah, kita mur kembali. Sudah, kita tes. Nah, ini sudah nyala. Berarti tadi masih nyala, kita restart dulu ya, agar harddisknya terdeteksi. Ya, kita cek. Disk PC ya, ini sudah terdeteksi.
Nah, ini harddisknya nih, D dan E ya. Ini akan ini kan E yang kemarin bekas C yang ada di harddisk. Sekarang saya akan hapus E nya ini dan saya jadikan satu dengan D, karena dia kemarin partisi D nya kecil sekali. Kita akan gunakan software Asus Partition Master. Sebelumnya kalian backup dulu ya data yang di D ini. Jadi sebelum dihapus, ini semua data yang ada di D kalian backup. Saya akan backup dulu. Saya akan backup ke sementara saya akan backup ke sini ya. Kita buat no folder, paste di sini. Ini backup yang di D yang tadi. Nah, ini sudah kita backup, sudah di backup. Kita hapus yang di E tadi ya. Kita jadikan satu partisi. Ini ini otomatis ya, dia ada migrate. Ini kita exit aja. Tadi yang di ya sini nih. Nah, ini dia. Ini kita tinggal sebentar saya lihat. Nah, ini yang di satu ini adalah harddisk ya. Ini kita akan delete semua ya. Kita akan delete semuanya di ini kita delete partisi ya. Ini ambil yang sebentar, saya zoom dulu ya. Jadi ini yang ada tanda bintang, ada tanda titik 2, kita delete. Ini juga delete. Ini juga ada bintang titik 2 nih, pokoknya kita delete. Kalau bintang aja berarti itu harddisk kosongnya tuh. Nah, ini udah di delete akan bersatu di sini. Nah, sekarang yang D kita delete juga. Nah, oke, dia kosong kan. Kita execute dulu operation. Jadi yang harddisk tadi dia kan ada C tuh, karena C nya sudah kita migrate ke SSD, jadi kita hapus aja yang di C di harddisk, kita jadikan satu penyimpanan yaitu D. Nah, ini kan sudah nih unlocate. Nah, ini kita pilih create. Nah, ini langsung oke aja ya, dia jadi D kan nih, sudah di D kebetulan. Kita oke. Klik lagi exit satu operation. Oke. Nah, oke, sudah finish. Harddisk D baru sudah jadi. Ini tinggal kita close, kita cek lagi. Ya, ini ya harddisk yang baru tadi. Ini kita tinggal pindahkan data yang tadi kita copy, ada di new folder. Ini kontrol aja, kontrol C, ya tinggal paste ke sini aja ya.
Ini kita delete. Nah, sudah selesai. Ini harddisk D yang tadi baru yang kita jadikan satu. Oke, udah itu aja cara upgrade RAM, terus migrate, ganti SSD dan migrate nya. Cukup mudah kan untuk memasangnya. Sampai berjumpa lagi ya di channel video-video selanjutnya. Tetap di channel Avi Review. Jangan lupa komen, like, and subscribe ya, agar bisa mengikuti video-video selanjutnya di channel Avi Review. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.